National Geographic presenta reventando cohetes y haciendo fogatas con nuestro amigo y nuestro querido servicial Thiago Moreno, ¿qué Moreno? Contreras, Moreno Contreras. Ya, era el video. Ya, vamos No, a aprender. Y no grabes el piso como la otra vez. No lo voy a grabar. No lo voy a grabar. No se preocupen, todavía hay más. Y así es como... ¡Verte! No me dan de comer. No me dan de comer. Lo que más risa me da es que sí es verdad. El señor me tiene guardado hace tiempo aquí, no me da de comer. Me tiene viviendo en el sótano. Lo más risa que... Ayuda, Lo que más risa me da es que sí es verdad. ayuda en el sótano. En el sótano estoy viviendo, no me da de comer. No me da de comer. No me da de comer. Este es el último que vamos a gastar. Si no, nos Ya quedamos sin mucho. fósforo. Ya nada. Ya, Pero mira, pues acá y no ves. Fuguito, fuguito. A la próxima voy a comprarme ese cohete. El cohete bien bonito, el de... Y esto fue todo. Chao.